Juju bekkunore. Te aja gorong bekkune gom ago. Te icche ami Pune community torobottun je amar Arunachal Pradesh Chakma Student Union, jare nahi APCSU hoi, 26 tarigot je election oye, se election ona porendi je result oye, je elect guri ecchon, ami tara temmore congratulation janibatte ecche Pune Chakma community torobottun. Te bego first-e jara nahi elect guri ecchon, je president otte Otul sir-e, se loge aro general secretary Abis da, te aro nanan post-ot je elect guri ecchon, bekkunore congratulation. Te ami iyen aja ragebong, mujungedi je 25 to 28 je tenure bo thebo, se tenure bo moddhe ami balokkani dol dol ham degibong. Aro je APCSU-r ugure je ekkan manuchunor bicches age, je student-unor welfare-otte ham gore, se loge goda somajjotte ham gore, se bicchechan dole dale tuli duri ragibo, se ajagan ami ragebong. Te bego first-e amar iyot Borbei senior Jimit da age, ta torobottun je APCSU bore age, hissu hobar sebo. Te mui Jimitto dare hojoli gurim, di ekkan hoda hodot. Begokke mui Arunachal Chakma student nuo team-o jigun elect oyon, sigunore mui congratulate janong, mono huji janang. Je ijebe hi hom, Mister Otul Chakma ekko hi hom, advocate, te hi hom, especially Arunachalot je problem ani face goron student-un, bana student-un noi, overall community development otte legal jinissani ekka ekko constitutional right ani hobor pan. Mui mone gorong tara ekki nuo elected oyon de team-o dole ham guri paribek, especially tara term-o 3 bojoro bidire bana ham guribakke noi, community development, community progress obatte balokkani initiative loi loi, gom gom initiative seni tara 3 bojoro bidire guribek, plus next generation otte yo tara seni forward guri paribek. Es badi hoda in honne mui tara aek pola mui congratulation a mono huji janangor. Juju bekkunore, je APCSU nuo executive body je selection oyon, khas korke President Otul da, ami tare personally jani, te ta team-o aro te milinei aja guri tara mane hub dole dale ham guribak Chakma unotte, eddur ami, eddur mui mane aja ragong. Juju, mo nangan Jalim Chakma. Te je recently APCSU election oye, hi honne, je executive body bo jigun nahi jittun, Pune Chakma community torobottun ami hi honne APCSU re ami congratulation janei. Te ama Pune torobottun, oye, Chakma community torobottun aro as a student amar hi honne APCSU re always support thebo. Ettur honne mui tumi. Juju bekkunore, mo nangan Elvin, currently mui as a Pune community member ni eccho. Te 26 tarigot je APCSU election result oye, siyot je result an ecche, se result an noi ami ekko ama mujungot APCSU ekko gom strong leader bilinei peye bilinei mui aja gorong. Hitte ama Otul dare mui 3-4 bojor olo enade personally janong. Te je ijebe nahi nij jattotte babe, manucchunotte babe, jinissani babe, aja gorong te APCSU re dole jebo, je development hamani age, je community hamani age guribar, siyani te personally take care guribo, te student otte welfare otte ode dole dale ham guribo. Tara te APCSU re mui aro ekbar congratulate gorong. Te jai hok, last-endi ami iyen hobar sebong, ami Pune Chakma community ba ami idu jidukkun satro agi, ama torobottun sob somoi monobol ba jiguno prokare ami judi bol di paride oi, ami je APCSU bo age sob somoi bol dibar chesta guribong. Te hub gom lagilo, e polabot ami je president otte ekko nuo candidate pelong, jibe nahi Otul sir, jibe nahi law background ottun belong gore. Te onek jone tare appreciate gocchon, te sene bekkune iyen aja ragadon. Te APCSU bo je ekkan nang age, siyen mujungedi nejebo guri. Te goda Chakma satro unotte, se loge goda Chakma je somajcho age, taratte dol ham guribo guri, se ajagan ami ragei. Te ama torobottun sob somoi support tebo. Te iyen aja ragene rage ami ama hodan iyot thum guri dibong. Bekkunore patturu turu.